Haimena zi ibe tingchua, i lungta penme ne nemai kepaîkeu zie 27, dammai gu Marasam News kedeirei nsa, Chuna Times bia gene ranglia gai ra de lei. Pakistan dei Balochistan Musakhel District ge zimai kepaîkeu zie 26 hemamai ge sokri du kum tew ra kedaleme bau ne mâ pethongbape gene herenchi ze tewnsia gut ze kanggiabe ga ze pezai siabe tak ne geri dibe gene tebeitewtatme mina 23 du tewchat kai de lei. Marasampaume ne sa ze aipau misui siabe patbe ze sokri du kum tew ra kedaleme bau ne geri mpuiki ge geri dibe ramme buses nai merupungbe geri trucks ramme dangnam lu ze nchi chine geri dibe ge tebeitewtat ze chume ramme du geri gene chakkeu lu ze gimi ne kapchat makbe suage penui gu identity pimi gabe tâtew lu ze Punjab ge lungme bau leine du kapchat ni lei kacheu lei. Pakistani media sources ramme ne sa ze sokri du kum tew ra kedaleme bau ne mina 23 Punjab ge lungme bau du tewchat lube chang geri 10 du mi rutu ni de lei kacheu lei. Ministry of Home Affairs ne nzimai kepaîkeu zie 26 hemamai 26 August ge dupat kai ze Union Territory of Ladakh ge kedei teibe ge teitatew i ra pelang pelang tew ze heram dipat cham gabe tatew district mengeu kachibe teleupat kai de lei ze sa lei. India dei gu sokri peipeu Union Home Minister Amit Shah ne rangba gai ze aime district mengeu kachibe zi ze Zanskar, Dras, Sham, Nubra nai Changtang ku gu lei zai kedei teibe ge teitatew i ra pelang tew ze heram dipat cham gabe gene peram pedeiname du gu ibi ra zai sokri ki gu dichu ntuchube ta ramme mâ ke bambe lungria ramme du sipkela ze ngau ra hang ziegene heram dipat cham gai de lei kacheu lei. Amit Shah ne pe gu social media platform X ge rau gai ze aipau samria riakeu gabe ze India dei gu baudi pei Prime Minister Narendra Modi gu vision tingtine du Ladakh namdi ze lungchu dibe nai dichu ntuchube ta ramme misongga tew gai nei ze bambe namai tew wangchang gai de lei ze rau gai de lei. Aize Election Commission of India, India dei gu election tedeu ge timchak ze bam bau ne Jammu nai Kashmir ge assembly election wangrabe chitkeu ge tatkeu ra dupat kai lube chang ge de lei. Arunachal Pradesh pui pe zi ne Evi Lolen ne India dei gu mipuimi ruage railangbe pui tew ze Asia nai World Arm Wrestling Championship mibam hechî kakriakbe ntha kedeirei pelane ge referee nthabe ge taube tau makbe pibepeu tew ra buibe riâ pa kechî bam kau de lei ze rangchi gabe leisi lutau railangbe pui chang de lei kacheu lei. Marasampaume ne sa ze Evi Lolen ne Indian Arm Wrestling, India dei gu mibam hechî kakriakbe ntha gu mipuimi ruage World Arm Wrestling Federation nai Asian Arm Wrestling Federation dagene referee tew ra pheu gaibe leisi ngau railang ri de lei kacheu lei. Nagaland dei ge hezau kameneube tak ramme zura pheu makbe hingde, Nagaland Liquor Total Prohibition Act 1989 gu hingde, Nagaland sokri ne hingde tew helui gai ze heipatbe ziegene Kohima Baptist Pastor Fellowship ne Nagaland sokri du ki kanrui de lei. Marasampaume dage Kohima Baptist Pastor Fellowship ne sa ze Nagaland dei ge hezau kameneube tak ramme zura pheu makbe hingde NLTP Act ne anui society ge hezau tewsakmeneube gene tew kansiabe misongga pedauibe gum gai ze bam de lei kacheu lei. Nagaland dei ge hezau kameneube tak ramme zura pheu makbe hingde teita tewchube ze kum 1989 gene Nagaland dei gu hingde kateleume ramme suikat lungkat hangge karube bam Nagaland Legislative Assembly gene pheu gaibe ze kanumbe puipeume ne helung peipat ze kakellumbe sau mak ze kakellum bambe perachi ngupat gu lei zai Nagaland Baptist Church Council, Naga Mother Association nai kêdabe civil society organisation ramme ne pepeitew lu ze phuihimdi ramme ge luro tatpat tariam tatkeube gu perachi de lei ze sa lei. Kohima Baptist Pastor Fellowship ne sa ze Nagaland dei gu sokri peipeu ramme cabinet ne Nagaland Liquor Total Prohibition Act 1989 gu hingde tehelui ze heipat kabe ziegene ning tinggeu lei ze sa lei. Kohima Baptist Pastor Fellowship ne rangchichiak kai ze Nagaland dei ge hezau kameneube tak ramme zura pheu makbe hingde tehelui ze heipatbe ne Hera Tingwang gu kaningbe tewpang gai gu de lei zai anui chu zugeube chang gu de lei ze sa lei. Chennai namdi ge hesangme reube ki Chennai Gateway Hotel ge tâtew hime anui North Eastme Manipur nai Mizoramme mina hangchum du hotel management hesangme reube ki gu besuitewpeu ne penui du pesi makbe nune hezai makbe tewbe rangkâng hega tewbe hangge kesiandam gai ze hotel room ge hegei gapui ne bangnam gai lei kacheu lei. Hesangme reube ki ge tâtewme ne sa ze penui chu hotel management ne room ge bangnam gai lu ze rangkâng lak 1 chang 50 hega tew nibe hangge kesiandam gai lu ze deisa ze beu ze lak pi lei kacheu lei. Chennai Police ne sa ze hesangme reubeki ge tâtewhime ne sa ze penui chu kam mai ting hegi gene room ge bang gai lu ze lak ze beube de lei ze sa lei. Hotel management hesangme reubeki gu besuitewpeu ne sa ze aigumbe kesiabe tâ ramme tew gai mak lei zai waiter tâtewhime ramme ne hotel gu rangkâng misongga teilungbe ge pebâm pezei tat kai dibe bam chî mak ra tew gai de lei ze sa lei. Chennai Police ne sa ze hotel gu card payment system teilung dau lak lube châng ge hotel ge mâtâtewhime gu Google Pay account ge rangkâng lang gai ze mâtâtewhime ne hotel gu account ge rangkâng lang gai rai ze 10% tips penui hangge lunsui de lei kacheu lei. Chennai Police ne sa ze aipau deu ge pelam pelane kathai sigut ze la lei zai police ne hotel nai tâtewhime gu bank statement pelane liapat ra ku ze la lei zai bank statement pi loi dezaine chone nzeime ngkuimibe chipat gu de lei kacheu lei zai chuna riâ kechang police ne aipau deu ge hingdi luigum ze mi du ni mak ri lei kacheu lei. Assam Health and Family Welfare Department mipum sak yibe deu ge ningting geu ze bam bau gu samkela leisi peipatbe ne sa ze Assam dei ne henai kum tingkum 2024 ncheukeu June nai ndikeu July lungge Japanese encephalitis, JE, malaria nai dengue tingie kangkibe gene kahereube nune kakaibe nrapatbe case pelane 1100 la lei zai mina 32 June nai July kakene chai di lei ze sa lei. Health and Family Welfare Department ne pelam pelane ranglia gai ze Japanese encephalitis June nai July keu ge JE cases 424 ngaudau de lei chige June keu ge mina 1 nra ze chai di lei zai July keu ge mina 28 nra ze chai di lei kacheu lei. Malaria June nai July keu ge 353 malaria cases ngaudau de lei zai malaria gene nra ze mina 300 June keu ge chai di lei kacheu lei. Dengue June nai July keu ge 294 cases ngaudau de lei kane mi du chai mak lei kacheu lei. Assam Health Department ne sa ze Japanese encephalitis, JE, malaria nai dengue tingie kangkibe gene herarit ramme ratatbe nggi ra reheu ramme teleu lu ze tingie bambe longria ramme ge tingie tewchat ra muangdiu fogging tewtat ze la lei zai hedui sungbe bam ramme ge mâkaupui tewchat ra reheu kap kai ze la lei zai dui kahababe lobe bam ramme ge tingie pui nai tingie bum tew ra hang hekau ramme mphat kane lei kacheu lei. India dei gu nggitpui nthalitbe tariam dilangbe 133rd edition of Indian Oil Durand Cup Football Tournament semi-final match zimai kepaîkeu zie 26 hemamai tinghegi kunta 5 pi ge Shillong Lajong FC nai North East United FC Jawaharlal Nehru Stadium kanthabe ki Shillong ge nthabe ge North East United FC ne Shillong Lajong FC dage goal 3 nai 0 kai gai ze semi-final match dui di de lei. Marasam paume ne sa ze North East United FC ne Durand Cup final ntha ra ka ze la lei zai namai kepaîkeu zie 27 dam mai ge second semi-final match Mohun Bagan nai Bengaluru FC Vivekananda Yuba Bharati Krirangan ge nthabe ge ngampatbe kiangna du North East United FC ne Durand Cup final ge ntha gu de lei kacheu lei. Kedeirei deidi ge mipum sak yibe deu ge ningting geu ze bamme bau WHO ne mpox outbreak kandambe herarit ze Public Health Emergency of International Concern kedeirei deidime ne ningting geu ze bam rabe herarit de lei ze ndupat kai ze aipau kandambe herarit nzat ze kedeirei deidi ge ratat tibe ziegene Mizoram Health Department ne aipau mpox outbreak degumbe tak ne nggi ze katenangbe gazing ze bam ra mei zai herarit kesiabe pe mak ge kedakua ze pe mâ pei rabe bau core committee lingpat kai de lei. Reheu tewchime ramme ne aipau core committee nai puina kat tew ze tâtew nsam gu lei zai aime core committee ne mpox outbreak kandambe herarit patbe mâ pie ze pethâu kanangbe tâ ramme tew gu lei kacheu lei. Zoram Medical College chu aipau herarit patbe merikpui ngautau lakbe pipat ra meruaki hangge Indian Council of Medical Research ne kelang gai ze kandambe herarit lam ge chîmi ra kathai gu lei chige Civil Hospital Longleng ge bambe ne nga gai gu lei kacheu lei. Mizoram Health Department ne rangchi chiak kai ze Siaha tong ge bambe heleumpui ze chicken pox gene nra gu lei kane monkey pox gene mak lei ze sa lei zai aipau heleumpui ze pe ki gene teleutat ze la lei kacheu lei. Health Department ne Mizoram pedeina ramme du kiam gai rai ze merong sam ramme social media ge kakeu gai selo pelam âne mâ pethâu makbe gene ziemmena lung tewkebuakbe misongga pe dau bui de lei ze sa lei. Pie gai zangking ganime leine du tuâ de lei, a zi ne lungtapenme, mai gu Marasam News, Chuna Times, aigene luai gai de lei.